Pernahkah kamu bertanya, bagaimana pesawat yang beratnya ratusan ton bisa terbang di langit? Rahasianya ada pada sayap pesawat. Bentuk sayap dirancang khusus agar udara mengalir lebih cepat di bagian atas dibandingkan bagian bawah. Perbedaan tekanan udara ini menciptakan gaya angkat yang disebut lift. Ketika mesin mendorong pesawat melaju dengan kecepatan tinggi, gaya angkat menjadi cukup kuat untuk mengangkat seluruh badan pesawat. Itulah sebabnya pesawat bisa terbang meski sangat berat. Jadi, pesawat tidak melawan hukum gravitasi, melainkan memanfaatkan hukum fisika untuk mengatasinya. Menurutmu, apa teknologi paling menakjubkan yang pernah diciptakan manusia? Tulis di komentar.